3 милуан сомӕй фылдӕр уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕн. Бюджеты ивддзинӕдты тыххӕй дзырдтой Парламенты Советы радон ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты ног федералон ӕмӕ республикон закъонӕвӕрдтӕм. Ныхас кодтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕн куыд баххуыс кӕной, фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады фарстатыл ӕмӕ ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл. Депутаттӕ ма лӕмбынӕг ӕркастысты Уӕрӕсейы Конституцимӕ цы ногдзинӕдтӕ бахӕсдзысты, уымӕ. Ныр барадхъахъхъӕнӕн органты бӕрнон кусджытӕн бар уыдзӕн протоколтӕ аразынӕн. Разыйӕ баззадысты, тамакойы алыхуызтӕ чи уӕй кӕны, уыдоны ныхмӕ санкцитӕй дӕр. Профилон комитеты сӕрдар Баликъоты Валерий радзырдта, паддзахадон исбонады приватизаци кӕнын закъонмӕ цы ивдзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, ууыл. Юридикон ӕгъдауӕй ӕфсорты фидаргонд чи у, уыдонӕн бар нал уыдзӕн исбонадӕй пайда кӕнын. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады закъонтыл ӕрдзырдта Бокоты Эльбрус. Ныртӕккӕ уазал ӕмӕ хъарм донӕн электрон тыхӕн фидынц нормативтӕм гӕсгӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ та нымайӕн прибор цас банымайа, уый бӕрц. Ног закъон конд у фиддонты ӕргомдзинадӕн.